Icáraton zená dawot hoilé buzó né? Nomate wa. Gaire koumor etteba goródde maiyafua morotfua sul bana. Nobuzó né ki de? Sulore haça lora guala madiya. Buijjó né de? Gare thait gora o muhafa hafin. Kolgusone kultulobu entosib. Jonnotor maiyafua tottú aró barik óibo, borai nogoribo, toddóil anti nizor beçare bade honikore no dhahaibo. Toddóil dhok, tor funor mangula hemmikkattú siyon óile ottú dhok, tor fetto tol fetto boddo óile eça ottú siça ói ki no de? Allar pegambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Jonnotor maiyafuar hóbor funiba né? Hona zeba? Boli haça sul ola óibo, sokkún bodda bodda óibo, zurban beci óibo, ador laibo né ze, no laibo en tuka. Bura hále keén goittún? Jonnotor maze bura manúic no zaibo. No zaibo ze? Allar kosom, jonnotor maze bura manúic hezzo no zaibo. Bekkún hona zaibo de? Bekkún hoicca boin zaibo de. Adan ador zare morotfuare 70 gua bou dibo. Ó duniyar musolmanor morotfua, tor beçiye tor hotá no mani nelok goi. Há, zar buzate buzibo, tuáñttu hono hani noóibo, hoborot zai fiça háibo. Óine ze, tuáñttu hono hani óibo né? Híbare fiça híba háibo. Tuñí zodi beçire mana no goró de óile fiça tuñí háiba. Zodi mana goijjó de óile Allar zate pake e maiyafua íba jahannamot dibo. Huzur, añí keén goijjum, eçe bou sára óinne na. Allaye lasot dorozar jonnotire 70 gua bou dibo. Bou ín hondilla óibo? Suk bodda bodda óibo, matá kual bazu, maiyafuattú kual siñça, bazukkúattú kual muinna, badikkúa nak fesa, óine ze? Gal no dholile bac uçé né? Ó, ba dhake zai faribó né? Lokkor bac no uçíbo. Nakottún cóin aiyé né? Sukóttu ketur aiyé né? Faihána goré né? Fecák goré né? Mace hát din gusól ó né? Nomattú fa dile bac no uçé. Íbaye hodún borai goré sóna, íba añáre edde aijja hodún dikkón de bazi ól. Keéngorí añáre íbaye buzé de aikka bor morottuain, bekkún aró sai táko eén gorí añáre. Íbaye faihána no goré, íbar feçor mazé ek fet faihána nai, asé né? Sukót ketur asé né? No mate wa. Jonnotor maiyafuaine ma la ainun ra'at, tuáñr suke no dekó. Allar pegambor formadde, wala uzunun sami'at, tuáñr hane hondilla cúndor de no fúno. Wala khatara ala qalbi basharin, honikor mone mon kela no de héndilla cúndor maiyafuain ókkol dibo. Ikkattún yián ekka dhoóñr óibo, bori ola rizuwa, bori hoilé buzó né? Moijjé tará fura manúic buzíbo. Yián tukka bori dhoóñr óibo, abar sinar yián tukka ekkana gorí homi de, yián tukka siyon óibo, abar ikka boddo óibo. Wa muhafhafin khalqusani kuntu lahu antasib, fa ajaba ma qatlul muhibbi haram. Bori ola fit fit maiyafuainde faihána no goríbo, nakottún cín no aibo, galottún gondo no uçíbo, óine ze sukottún ketun no aibo, hais no óibo, nefas no óibo. Íba fua duwa óile mottor ain no goijjó, sina dhuli giyé goi, óine ze íbare saito mon no hoó, gal báñgi giyé goi, daat uggúa fori gile ikká biya ói giyé goi, óine ze. Bái o muhtaram buzurgo dosto, noóile zain beha, noóile muk beha, noóile daci ikká. Allah formadde, añí toré jonnotor mazé lasot dorozar jonnotire diyum de. Íba, íbare zodi ek fura bole sed, murobbi ek fura sed, bara biman cáigoror mazé félai dile doriyar faní bekkún miçá ói zaiboi. Ó Allah, motolob fai hone hoibo. Ek fura sed bole biman doriyar mazé mili céza doriya nai zuwa. Ek fura sed zodi biman doriyar mazé félai dile, Allar pegambore formadde, doriyar faní bole miçá ói zaiboi. Íba hondilla miçá ói no óibo? Loiba né? Ó na. Íbaye ela, íbare zodi nelai diyótte ela no fabi, Allah hoibo de tor borat tui duniyar mazé hábi laiyos. No buzón né ki? Tor íbare tui fouli kelai erai diyos fán gorí, nelai diyos duwa. Añí toré ditam no, azhabtum tayyibatikum fi hayatikumud dunya wastamta'tum biha, al yawma tujzawna azabal hawni bima kuntum tastakbirun. Allah hoibó de, tor aiyaci tui duniyar mazé gorí felaiyós, tor beçere Yunusiyarar hamot di, duanor marketor mazé cúna besa di. Tor beçere tui bekkún gorí felaiyós, añí tore jonnotor húd ditam no, húd ditam no. Hotá buzón né de? Ó báiyain, hotá honnán tó aiccé de? Duniyar mazé sul haça keén ói giyé goi? Bekkúne kiristánor dóilla ói giyé goi. Nobir torika mutabek sul haça ówa foribó, íba óilde nobir ahlak, óine ze? Nobir torika mutabek murobbi mana ówa foribó, nobir torika mutabek moloi mana ówa foribó, nobir torika mutabek nobi zendilla Kuran mainné endilla Kuran mana ówa foribó, nobi zen zen gorí soille, yián óilde ahlak. Monot táibo né ze? Nobir taarif goijjé de Allaye keén hoi, "إنك لعلى خلق عظيم." Ó nobi, tuñí beci bodda ahlak ola óiyo de. Hotá buzón né de? Bodda ahlakor maana hondilla? Nobiye zendilla gorí soler, héen gorí zodi soli de óile yián nobir ahlak. Onora jamatot hoó ki no hoó ze? Ela Halima Saadiya rodiyallahu taala anha loi aró hoçé giyé de ó bái? Thambut giyé goi Modinar. Mokkar baár kúre thambu maijjé, uá thambut giyé goi. Ratiya tolmol firi saádde. Aiccé de uggúa uth loi aró feçót sañle, feçót sañle badi giyé goi, bekkún age gilói, íba fisé táa zaitoi. Ó báiyain, bekkúne hotá buzón né? Añár nobiré, tuáñr nobiré kulot loi Halima Saadiya thambut giyé. Dendhok bandhok firi saádde, uthni agor gúa noó né ki? Eén taza kalla óiye. Eén ulan amma dud kalla aiccé. Halima Saadiya bout dinor bóle gúm zai no faredde, fualla bóli. Halima Saadiyar fua diya dud hái gúm giyé. Buktor zoriya Halima Saadiya loi cámil ói gúm zai no farer. Aziya tará duizon uçóttun dud dui aró fet bóri gúm giyé. Allar nobi janabe Muhammadur Rosululláre loi hoçé foóñiccé goi? Halima Saadiyar bostit zai foóñiccé goi. Añí hédinna Pakistanor ek aleme Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anhar bosti neçor mazé tuillé. Adá gonthá foijjonto BDB asé, Mokkattún óta neille de eçé, kuare héçe zai foóñiccé goi. Eçé saidde de nobi ziyán mazé sóol sorai boitó, nobiré ziyán mazé cókke sodor goijjé onoráre hoiyó. Eén bekkún zaga eçé dahá zar. Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anha nizor farat giyé de ottór mazé, góror mazé serak nái, nobir nuror fólloi foór ói giyé goi. Góror mazé maincór januar ókkol bekkúnor fet háli, Hozorot Halima Saadiya rodiyallahu taala anhar góror januar ókkolor fet bóri giyé goi. Allar zate pake Hozorote Halima Saadiyare borkot diya cúru goijjé. Eén goittí goittí 2 bosór fura giyé goi, ho bosór óiye de? 2 bosór. Fua uggúare maye ho bosór dud hábai fare? Ho bosór ze? Onora mosola yiáno zanilo, nokiya zainta yiáno zanilo. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Maa ókkole fuaindóre dud hábaibo 2 bosór. Ho bosór? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi formadde, ar uggúa 6 mail loi dud saraibálla 2.5 bosór hoiyé de asé. Hotá buzón né de, kintu Kurane حمله وفصاله 30 شهرا. حمله وفصاله 30 شهرا. Maar feçor luwaddó, maar dud hába, fuare ho mac duk gore maye? 30 mac. حمله وفصاله, hamolor thaim. Tóile dud hábar thaim 2 bosór loile ar ho mac táke? 6 mac. 2 bosóror mazé ho mac? 24 mac. Tóile hamolor thaim ho mac óiye? 6 mac. Huzure engalla hoiyé, yián to ekkán bicí bodda mosola asé. Yián fúniba né? Keén hom murubbi, fúniba né? Onorár mazé bou uggúa ainno, bouwóttu gaar mazé ager óta arzonor cóm. Ó Aikkafor diyar musolmanor bisar goródde bái, yián mosola zani lo. Tuáñr bouwe age cóm uggúa no uggúa górot aní fua biyaiyé. Tuñí hoódde bisarot zai, tuáñr zamaiye hoódde, tui zibá loi aiccós ibá arzonor ki faní diyan uttali ainnódde, ibá añár fua no. Ela keén goríba, bisar goi, bisar keén goríbo? Allar Kurane hoódde, zodi fua íba tor neká tái baade 6 mac zai, 6 mac ek din oddin óiye de óile tor fua. Ar fua? No buzón né ki de? Uitar ke, uitar diya kétir faní óile yó dan tui háiccós de. No buzón né ki de? Kétir maze faní hone diya? Uite diye, 6 mac ek din oddin tor górot ai fua biya, ei dóre dan tui háiccós de. Kiyá? Hóde yián huzur hone hontú hoódde, حمله وفصاله 30 شهرا. Maiyafuare dud hábar do feçot luwa ho bosór? 30 mac. Salasún hoilé Arabit 30 mac, hotá onora buzón né de, onora aró eri buzó. Ki hoiyé de, tuáñrttu ek gal dari laibo bái. Tuáñrttu ni cíka foribo, bisar óiye, bisar ulta gorer mati uçíba, córiyotor maze ki nai, corom nai. Bisar diye goi fuaye, hotá onora buzón né de, ibá ar ekzonor kétir faní diya gula. Etunor maze ó decór ukótha ókkol, dhoóñr manúic ókkol fúnilo. Bisar keéngorí goríba hoi faro né? Maiyafua íbare zedin neká diye, cóbe zubab óiye, foóila raitiriya. Hérailla ta zodi fua biyar de, hérait foijjonto, din foijjonto, 6 mac zodi fura giyé de óile, din uggwá din uggwá íba tor fua. No buzó né ki de? Zodi 6 macor bútore giyé de óile íba zura fua. Monot táibo né ze? Kiyá? Allaye 30 mac hoiyé, 30 mac en to ayat ar uggwá ye 24 mac loi félaiye. Allaye hoódde, حمله وفصاله 30 شهرا. Fua biyar do maiyafua dud hába ho mac, 30 mac. 30 mac ma Allaye arek ayat ma hoódde, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Ma óle fuain ólore ho bosór hábaibo dud? 2 bosór, 2 bosóror maze ho mac? Ama tuwa macóttu bora ki tuwa? 24 mac, 30 macottún 24 mac loi félaile dudor thaim, tóile cómor thaim ho mac táke? 6 mac. Ela buzí faijjó né ze? Hone foráibo né? Allah zodi aidde bosór aní táile ín házuri di faribá de no né ode? Ela 2 bosór fura giyé goi Rosulor dudor thaim, onorare añí sirot boyan gorír, mosola boyan gorír, monot raikkó ze, ín mosola fora félaile abar hol háiba. Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót maze 2 bosór fura giyé goi, Hozorote Halima Sadiyattún cúnar dóla eri dito mon no hoór. Hotá buzón né de? Mokkar maze aiccé, taádde Mokkar maze obabi aram soler. E zomanat to korona vairas ibá solto. Obabi aram soler de ottót maze Halima Sadiya hoódde, fua mui loi zom boi, hefazot táibo. Gomot dóile tuáñre gosái dim báiya. Allar pegamboror ma Amena rodiyallahu taala anha nizor fuare ne Hozorote Halima Sadiyare biyaramottún basibálla di félaiya. Loi zaiba de Hozorote Halima Sadiya góror maze fua raker raker ebo. Allar pegambor hóroz zamikká óiye. Arek din Hozorote Halima Sadiyare hoódde, "Ó ma," ki hoódde? "Ó ma, dudu ma loi, tuáñre dud hábai de ma, tuáñlla neká gorá haram." Monot táibo né de? Tuáñr dud háiye de mare zer fua, tuáñlla neká gorá haram. Zedún tuáñr nosolor zoriya tuáñr boin haram, mui haram, dadi haram, nani haram. Monot táibo né de? Zedún tuáñr nosolottu haram, hedún rozatottú yó haram. Onora buzí faron né de? Hozorote Halima Sadiyare hoódde Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó ma, farar maze fuain ókkol bekkún dehómor, mor bái Abdullare kiyólla no dehómor?" Ó fua, tor fua, tor bái sóol soraito giyé. Etún maze janabe Muhammadur Rosulullah formadde, "Ó ma, añí yó sóol soraito zaiyum." Allaye nobi ólore bekkúnore sóol sora diye. Oñtto hoilam falla, ki sora diye de? Sóol sora diye. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam Kifti handanor manúic uggúa mari, Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor cóore Modiyonot foóñice goiya. Dayaror fáñtkuattún faní furai turai hábaiye, lamba kissá Kurane hoódde endilla gorí hoi zai goi na. Hábai baade zer fuain sóore giyé goi. Hozorote Cuaibe hoódde, "Ziyain tok gorí kiyólla giyé goi?" Abba diya, bicí bolola fua uggúaye dhanda aga tuli baade sóolore faní hábaiye. Noóile Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalamor zer fuaindottún morotfuainde faní hábai baade sóolore faní hába foitto de. Hotá buzón né de? Bafe hoódde, "Ó zibá ki manúic, ó baf musafirór dóilla lage, erá dháhai loi agói." Hozorote Musa alaihissalatu wassalam aijjó nobuwot no óba, manúic uggúa besak ta fori mori giyé goi, decót guzar goi diya. Hotá buijjó né ze? Hozorote Musa alaihissalatu wassalam fisé fisé Hozorote Musar Cuaib ozzar fua age age. Ó juwan ókkol, ekkána gorí diyan di fúniya, Hozorote Musa fisé fisé, Hozorote Cuaib ozzar fua age age. Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalam ozzar fuare Musaye hoódde, boiyare támi urar. Asíle támi bintó théngottú dahá zar. Hozorote Musaye hoódde, "Ó maiyafua, tui fisé fisé añár, añára óile keén goijjúm? Bura óile kare be, sebo kiya fura mastor duwa. Ó maiyafua, tui fisé fisé añár, añí age age añári, tui añáre rasta dahái dis." Hozorote Musa zai foóñiccé goi, lamba kissá, Hozorote Cuaib alaihissalatu wassalame sini félaiye, laçí uggúa di diba, asmanottú ainnílle laçí. Hozorote Musare hoódde sóol sora foribó. No buzó né ki de? 8 bosór sóol sora bi añár for morana. Sóol soraitó giyé Hozorot Musa. Soraitó giyé de eçé Hozorot Musa alaihissalatu wassalam sóol sora, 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 há, sai sóol uggúa bóle beci cóitan. Atikka maijjé dur Hozorot Musa lorai loi giyé. Lorati, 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 lorati Musa oran óiye, sóol oran ói fori giyé goi. Hozorote Musa sai sóol dóra dóri aró nise nise hoódde, "Ó sóol, aijja mor zoriya tui beci duk faiyós, more ekka maf gorí dibi la." Hotá buijjó né ze? Allah dhak mare de, "Ó Musa Kolimullah, añí tore nobuwotolla lekí félaiyi, lekí félaiyi, tui faribi, faribi kiyólla? Háliya tui zettór mazé nobi boni Misirot zabi, tore manúic ókkole gail dibo, maribo, dóribo. Manúic ókkolore tui dawot diyat táibi, dawot diyat táibi, baade yó no manile dawot diyat táibi. Tor uore zodi guccá solat óile taráttu maf sabi." Etolla sóolor tobiyot loi, maincór tobiyot loi ek kuçilla de etolla. Allar zate pake manúic ókkolore sóol sora, nobi ókkolore sóol sora de diya. Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sóol soraitó giyé. Ki soraitó giyé de ze? Eçé kiyólla engori uzur ze? Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sóol soraitó giyé. Sóol sorar, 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 sóolor gori gori muror hañsar mazé añçer de. Atikka pegamborore bakkur gori dóri félaiye. Duwá jubba gat diya fori bainna, dob dob manúic duwá pegamborore bakkur gori dóri félaiye. Dóri baade murar gola sira tukkor loi zai baade, kuro ekkán nelaiye, tal ekkán nelaiye, faní hodún ainne, pegamboror sina fáñt gori siri félaiye. Rosulor dudu bái Abdullah doñri doñri górot giyé goi. Ó ma, Mokka ola dudu báiyoré sina siri félaiye, tuñí ekka duñri duñri aiyó na. En hoiyóre ar ma duñri duñri zar, duñri duñri zar de ottór mazé Rosul cérar rong don bodoli giyé goi boi roiyé. Iín sina sijjé de íba honnúa honnúa? Hozorote Jibril alaihissalatu wassalam, Hozorote Israfil alaihissalatu wassalam, Hozorote Mikail alaihissalatu wassalam duizone Rosulore operecon hobar goijjé ze. Hobar añí hoitó no to fúno de mai waziyat tiyar mazé. Hobar goijjé sair bar. Hobar sair bar. Ekbar faiyó na? Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah zettór mazé kelaibar thaim óiye. Gura gura fuain ókkole rastar mazé kelaibálla cók goré. No buzó né ki de? Allar pegamborore Allar zate pake Jibrilore di fiçai sina siri félaiye. Sina siri baade eçe bútore kelaibar ziín gudur gadur asé iín loi félai baade, Zomzomor kuar faní loi dúi baade, Allar pegambor Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore abar dúi aró eçe bútore gola di silai di félaiye. Fuain ókkolottún kelaibar thaimor mazé uggúa cók, ikká kelaibar cók to tá diya, iín zaibálla. Yar baade ar ebbar sijjé de nobire, yián fúniba né ze? Nobi zettór mazé juwan óiye, ar juwan ókkolottún bout dhilla diyan za, toóu nobi hoódde mottú hoódde diban, dibar hoódde futi fúnibálla diyan giyé, kissá fúnibálla, gan fúnibálla, hobar ze? Duibar. Onora gan no fúno ziya, bura hálot de kundor kundor mara di bari ze. اجتماع آلات الملاهي معصية والتلذذ بها كفر. Fotuwar kitabot leké, Fotuwaye Durrul Muktarot leké de, اجتماع آلات الملاهي, tal bazanar, Tal bazana fúnonnan guná, والتلذذ بها كفر, ílle moza maronnan kafiri. Allar pegambor bóle maincé sóol soraito Modinar mazé. 2 tiya, 3 tiya, 5 tiya loi baáre sóol soraito. Aró oinno manúic táito, ratiya sóolor zakot táito. Ar ek din házinna nizor fuañijjáre hoódde, "Ó bái, tuñí ekká sóol lun soro, añí ekká Mokkár mazé zai, folanar mazé biya ór, ere ekká gan tan fúni goi." No buzó né ki de? Allar pegambor zai aró foóñiccé goi, Allar pegambore formadde, añí zaibar fúañti fúañti gumot fori giyí goi, binne ekkuare roidor gorome añáre tam gorí diyé. Buijjó né de? Arekbar giyé ódode gumot fori giyé goi, juwan ókkolottún ikká ikká diyan zade, Allah Rabbul Alamine yián diyan kolobottún neela felaibálla pegamborore hoicca óibar agottún, balek óibar agottún ekbar ki goijjé hoóna, operecon goijjé, ela hobar óiye de? Duibar. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah zedin wohi loibo hoilam, gare Hera zai Jibril Amin ai, uggwá sifan maijjé mottor nobi tude gazorai. Óti zai buzai aró dilot kombol zabai. Nobittún bái boin nai, Siddike Akbor fuare tai. Gare Hera luhai accíl Allah pakor hukum pai. Edin to moca uggwá zal baniya ruhai railo. Bái o muhtaram buzurgo dosto, nobi gare Herat zettót mazé nobuwot lagiyé, nobuwotor 40 moinna fúza tor bor fúza Allar nobittú boro goi buli Allar zate pakor forista Hozorot Jibril ai pegambor sina siri aró pegambor operecon gorí baade, koliza gila zati dui baade, abar golai di baade, pegambor nobuwotor bor fúza tulibálla pegamborore ki gorí felaiyé? Hoóna, operecon gorí aró kubot golai di felaiyé. Ela hobar óiye de? Tinbar. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Merajot zaibálla toiyar óiye, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Allar pegamborore Meraj loi zadde thaimor mazé, hó loi zadde de? Meraj loi zadde thaimor mazé asmanor sis ókkol dekíballa, jonnot jahannam dekíballa. No buzó né ki de? Jonnot jahannam sai faribálla. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor yá boro operecon goijjé. Ela hobar óiye de? Sairbar óiye. Hotá honnán tuza arekká hoi, gaa to gom no lar, arekká gori zai na. Allar pegambor janabe Muhammadur Rosulullahre zettót mazé sina siri aró forista giyé goi Hozorote Halima Sadiya, dhorai dhorai loi baade ek rahibor hañsé giyé, fuaibattú ki óiye de hoó. Ettót mazé rahibe sai aró guzora cúru óiya. Ó Modinawala, tuáñra hoçé giyé goi, more yó kotol gorí felo, fuaibare yó kotol gorí felo. Iba ahéri zamanar nobi janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. En hoibar fúañti fúañti Halima Sadiya Allar pegambor loi hoçé loi ainné, amate wa, góror mazé, Mokkar mazé loi ainné, ani baade maare gosai diyé. Hozorote bibi Hozorote Amena hoódde, Halima, en arzu gorí loi zai baade abar kiyólla foóñsai dila? Hozorote Halima Sadiya kul gótona boyan goijjé. Ettót mazé pegamboror maye hoódde, Halima, mottú mor fuaibar feçor loi Allah ta toóñca ókkol solot diya. En hoi baade pegambor tati tati pegambor zettót mazé 6 bosór óiye, Hozorote Halima, Hozorote Amena radiyallahu taala anha, Hozorote Amena nizor fuare átot loi, nizor bañdi Ummu Aimonore fúañti loi baade, bout din baade nizor camire koborore ziyarot goraito zar, koborore ziyarot goraito zar. Ki hoçé zadde ze Modina, Modinatur Rosulor mazé Hozorote Amena koborore ziyarot goraito zar. Ar zate zate Modina zai baade koborore ziyarot tiyarot gorai bafore guccíl doloi. Hozorote Amena nizor fuabare loi, nizor bañdire loi baade, Amena Mokkar dake ati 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 ekkán tuippar mazé ai. Hozorote Amena duniyattún futore felai zargoi. Zoó foribó no de bekkúnottún. Allar ki emtehán soó. 2 mac tati baf uwá giyé goi, 6 bosór tati ma uwá giyé goi. Keén óibo? غریبوں کی ملجا یتیموں کی مأویٰ، سدا پر ضیا ہے محمد کا روضہ۔ Ó nobi Muhammod, cóñço hale lota, duk gorí duk gorí, maincór áte áte, nizor bafor ador no fa, añára górot zaibar cómot de adoror hoillar fuçor fúte zodi oba molla uggúa mithai anis hoilé, tiya no táile, ó duainna, more dua, 50 sikka mithai de sena, hoó ki no hoó? Mor hoillar fuçor fuaye more góror mazé mithai loi dói de. Allar poigambor olla baáttu uggúa mithai anoiya no accíl, dada wa bade. Nizor maye nizor fuare félai zargói. Ummu Aimonore hoódde, Ummu Aimon, e badi, ó badi, tui mor fuare ekka gosai lo. Mor fuare adile tuwaiya no táibo, marile suroiya no táibo, buk laile bát doiya no táibo. Táibo no ze, ó ekka bottiyar musolman, tor nobiye, mor nobiye, tor nobiye keéngorí ekka tokolif goijjé ekka saá asé na? Aziya tottú domottú nobir furani kalla eéngorí furai giyé goi. Bái o muhtaram buzurg dustó, Allar pegamborore loi Hozorote Ummu Aimone górot aní baade Abdul Muttolibore gosai diyé, dada aijjó háyat asé. Abdul Muttolibe natire fúañti loi fali bali dhoóñr gottí gottí Abdul Muttolib duniyattún zaibar ottó óiye, no buzó né ki de? Abdul Muttolib zettót mazé duniyattún zaibar ottó ói giyé goi, Abdul Muttolibe nizor fua Abu Talebore hoódde, "Ó fut, mor nati íbattún bafo nai, mayo nai, kiyé nai. Ó fut, tor áte áte gosai de, mor tottú mor nati íbar bicí kéyal raká foribó ya." Eén hoi baade Abdul Muttolibe Abu Talebore gosai di baade, nobiye hoódde, "Mor dadare háitta gorí loi zaitte ottót mazé mui bicí gura, bicí gura. Dadar háittar age age haní haní mottún baf moijjil fán laiggíl diya. Baf ó giyé goi, ma ó gilói, adoror dada ó gilói. Duniyar mazé kiyé no táa de, manúic íbattú keén laibo?" Pegambor bóle háittar age age zai dadare koborot tanat di aiccé. Diyai baade sasai faler, honikka loi hoijja aijja no dito bóle. Essira zaibo, zaito. Sasai bakkaito dhakile, nobi dhake zai duwa bakkaito. Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 12 bosór jogi goi. 12 bosór jogi de ottót mazé pegamboror sasa Abu Taleb mulke Camor soforot zargói, bái bútore górot eri zargói. Allar pegambore hoódde, "Sasa, añí zaitam na, añí táitam na, táitam na. Añáttu yó tuáñr fúañti zaa foribó." Eén hoi baade pegambore Kúda sallallahu alaihi wasallam góttun eili sasar fúañti zar. Zati zati hoddúr zai baade bekkúne musa tusa háiballa, aram goríballa gastala boicciya. Dú jahanor badica, sortaje Modina, janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore ítarar januar gún soraiballa roidor mazé di beçaiye. Yar mazé ekkán bóle rahib uggwar girija hána asé, ki asé ze? Rahib uggwar ebadot hána asé. Allar pegambor zaga yíanot giyé de, atikka bóle rahib íbaye giri giri muli sep felat de. Atikka bari mikka suk goijjé, suk goribar fúañti fúañti saádde dú jahanor badica. لولاك لما خلقت الخلق. Ó nobi, tuáñre no banaitam, añí duniyare no banaitam hoiyé de. Ettór uggwá dú jahanor badica uñth sorar. Ar rahibe bóle, gite bóle, girija hánat goillé de, yíanotta aijjó no lame, edin laimmé de, lami baade hoódde, ó báiyain, tuáñra hoçé ar dara Mokka ola. Tuáñra bekkúnore añí hánat dawot dir hoiyóre bekkúnore uore tulle Rosulore uñth zoma diyé. No buzó né ki de? Goribor honó mulla asé né ze? Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam uñth sói gorí táki goi. Etún mazé rahibe hoódde, tuáñrar fúañti gura fua uggwá accé de íbar girós honnúa? Hoódde añí tuáñrare ador lagi bátor dawot di bóli táijjo né ki na? Tuáñrar fuattí gura fua uggúa asé de, íba honnúa? Íba Muhammod. Zibáre haçibálla Yahud Nasara ókkol toiyar ói giyói. Fua íbare zodi Abu Taleb mulke Cámot loi zotto óile, hámaka hámaka fua íbare ki gorí félaibo? Kotol gorí félaibo. En hoi baade dui jahanor badcá janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore Mokkar mazé ainné táte, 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 janabe Muhammadur Rosulullah 20-25 bosór zai de ottór mazé Baitullare beda gora forer. Baitullare beda hone goijjé foila cúrur mazé? Óna. Mokka Córifor zominor foila mosjid Baitul Mukaddisore bena hone goijjé, Baitullare bena hone goijjé onorattún? Baitul Mukaddisore no zanileyó Baitullah ono tar kebla hone bena goijjé? Foila cúrur mazé forista ókkole bena goijjé, ar tufanor mazé Baitullah báñgi giyói. No buzó né ki de? Baitullah báñgi baade táte, táte, táte Baitullah tui foiroiye. Hozorote Ibrahim aláihis salam hoilan de, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Baitullare abar bena goródde hone? Hozorote Ibrahim, Ismail, Ishake bena goijjé, yar baade abar Rosulor zowanir thaimot Baitullah keén ói giyói, báñgi giyói. Etún mazé halali gosob loi Baitullare ki gorér? Bena goríballa cúru goijjé de. Etún mazé Baitullare bena goríballa faisala ói giyói, bena goitte goitte hácor aswad dikkán de, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Hajor Aswad uggwá Mokkar mazé háji sáb ókkol deikkó né ze? No dekó? Hé, sábat dekíleyó. Hajore Aswad ibá Hajore Abyad accíl, dóla fattór accíl. Monot raikkó, ibá ki fattór accíl de? Dóla fattór. Ibá asmanottún fórista ókkol ainné. Onorá háji ókkole, alem ókkole zaniba, hudude haramor bútore honíkore honíke kotol gorí no fare, yahá tok ke gasóttu haçi no fare, en ekkán mosola asé. Hudude haram hare hoó? Heromor hód hare hoó? Heromor hód hoóde asmanottún zibá hala fattór, Hajore Aswad, ibá Hajore Abyad accíl, híba aníbar cát fóristaye, híbar cóça guwá dibar cát zeddúr dur giyé, héddúrore ki buli hoó? Heromor hód buli hoó. Monot táibo né ze, onodin Saudi Arob gilé, fattór íbar cóça zeddúr giyé, yiánore hudude haram buli hoó. Fattór íba dóla accíl, ki accíl de? Dóla accíl, musolman ókkolor guná thanti thanti, obazi ókkol maincór thiañ mari, behalali thiañ loi, no buzó né ki re? Harami thiañ loi. Saudi Arob zodi hój goittó zatto óile, óile ze maincé háji hoibálla, háji sáb hoibálla zodi hój goittó giyé de óile, fattór íba aibar cát bóle tuáñre ek sina bori dibo, za, tui ek buna loi, kurbainna gussoré boralla ban tor beçire dis, tor ziyore dis, no buzó né ki re? Ze manúic ókkolor hój kobul óibo, íbar sinar mazé zedún guná asé, bekkún bóle fattore thani loibo, no buzó né ki re? Etolla mumin ókkolor guná thanti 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 fattor íba hala ói giyé. Monot táibo né ze, Hajore Aswad íba Hajore Abyad accíl, ki accíl ze? Dóla fattór accíl. Bái o muhtaram buzurg dustó, Allah, thanatani óiye, dóradóri óiye. Kiyé hoódde añárar gucthíye fattór íba funot dibo goi, no buzó né ki re? Baitullah bena goródde kafer ókkol, tará bekkún kafer. Rosul kafer no accíl, Rosule but fuza no goittó, Rosule ki goittó? Hozorote millote Ibrahim Hanifa, Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamor dórmo mutabek Rosule ki goittó? Dórmo goittó. Monot táibo né, yúrot zane biro ze fuare. Onnottú honíkka sual goríle, musolman, musolman kuwalor, nobuwot no fati, nobi de yá musolman iyót no aiyé, Rosul yá keén goittó, górot boijjé de na, Rosule Hozorot Ibrahim alaihis salatu wassalamor dórmo mutabek ki goittó? Amol. Hozorote janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Baitullah benar thaimor mazé thanathani ói giyé goi, kiyé hoódde añára loi zaiyum, kiyé hoódde añára loi zaiyum. Bái o muhtaram buzurg dustó, en goitte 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 faisala cúru óiye de, háliya biyane sóore Rosul kimoti de anda homotte ze, háliya biyane sóore bekkúnor agottún mosjidor mazé aibó, híbaye faisala diyan dibo, yían manibo, en hoi baade. Fozoror agottún, bekkúnor agottún foóñiccé hoi de, Janabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Manúic ókkol dekí tali mari uiththé, íba Muhammad Amin, Muhammad Amin. Rosulore nobuwot no fati Muhammad Amin hoitó, honíkka tiañ zoma dile hoóñtto diyos bóle no hoitó. No buzó né ki de? Ela mosjidor madrasar indorama zoma dile de, roba de hábiler Allah zebor tiañ, hábiler onor zoma tiañ raibó né? Zoma to Allah zebor tiañ hon no murubbi? Há? Mosjidor to madrasar in Allah zebor tiañ re. Hín hábilaile onor zebor tiañ raibó né? Bazi ol. Hare buzaiyón, Islam dormo zaibar, zaibar thaim óiye. Zaibo Modinar mazé Islam dormo bar gule ekka ekka nam tan táibo. Allar nobiye hoilam hoi duwa, iman sori aró Modinat golibo goi, zendilla haf sori aró hoçé goró goi. Maincóttun iman dari giyé goi, ze tarikor mazé iman dari giyé goi, maincóttun báiggo lokki giyé goi. Bái o muhtaram buzurg dosto, janabe Muhammadur Rosulullah foila cúrut mazé giya, zai baade fattór íba pegambore faisala funai dila. Fattór íba ekkán saddoror tole diyum, saddor yíanor kuna, bekkúne fattór dóijjum, kuna dóijjum, fottí gucciye borkot loi aró ziyán mazé buwai diya foré, yían mazé buwai diyum. Ela Baitullah bena gele hobar óiye tinbar. Yar baade Hojjaj ibne Yusuf zalem, 2 lak ulamaye keramore, 2 lak sahabaye keramore kotol goijjé Hojjaj ibne Yusuf ite. Kuran Corifor erab lagaiyé de, zer zobor lagaiyé de Hojjaj cá. Kuran Corifor erab no lagaiyé Hojjaj ibne Yusuf ite. Ulamaye keramor do tabiin, tobe tabiin, ashabe keram hozon kotol goijjé? 2 lak foijjonto ki goijjé? Kotol goijjé. Hojjaj ibne Yusufor zomanat Hozrot Abdullah bin Zubairore kotol gori baade minjumik maijjil duwa, Baitullah báñgil goi duwa. Yar baade bena goijjé, yar baade Baitullahre ar bena goitto no de. Bái o muhtaram buzurg dosto, bena goilleyó agor condition or uore ki gori faribo de? Condition gori gori no fare. Bái o muhtaram buzurg, din nobir zobanir thaim, nobi hondilla akhlak ola soiya, akhlak ola sille tolla. Hotá buzón né de? Allar nobire Makkar kafer ókkole yetim foile, gorib maincór foile, bekkúne Muhammad Amin hoi nam dito. Yar fore 25 bosór ói giyé goi, nobittún biyar thaim ói giyé goi. Janabe Muhammad Rosulullah re sasa Abu Taleb, ó to bái Muhammad, Makkar mazé uggwá Khodijatul Kubra hoi uggwá maiyafua asé. E maiyafuaye maincóre thiañ de, one ze, onore añí 50 lak thiañ dilam, onore ekkán duan kúli dilam, one duan besor, añí ki di? Thiañ di, ibare córiyot báiye muzara.